jhâlân neng è adâ'na, Dong. Marè, Dong. Dhuli berka' kèna. Tajâ, Tris. Wiratama. Kajân. Bintang Connect ini. X door to door. Para pit crew. Ini pit crew-nya Wiratama. Ini pit crew-nya Ser Nasser, ya, guys, ya. Misem na'-kana'an. Iyâ. Sajân pemanis. Letris, ya. Slebeo. Tris, ya. Ini Mas Aji. Persaudaraan, guys. Ini Mas Eri. Kumis beracun. Misem-misem jân. Ih, wah. Ini pemain Ayunda, guys. Oh, oh, dur. Oh, oh, oh. Buruan. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi contact person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Baru anu bindur ya. Bâgi mon ta' tao. Mon ta' tao, bâgi. Bâh, ma' ghun sakalèyan, Tris. Du kalè, Tris. Jhâ' neng terro katèla syuting, jhâ' kèng rè masono, Tris ta' bâgi. Taser. Wiratama taser. Orang di lain din bogel nyaman ser naser. Nyaman aku, din bun mecel-necel kan. Ya, din bogel ser naser kenceng lain. Kan di nyaman apa? Cel, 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 nyaman perdana. Perdana dia. Yuk. Bâgi ta' ngarè'. Aduh, nak. Muncul ya. Wah, siap. Hut. Nah, ada rumah. Odur. Beli.